Da veurzh ni 'vez diennet a-bezh. Ya, ya, ha d'ar yaou 'vez graet an amann liv. Ya, ya. Peogwir un nebeud devezhioù rank bezañ laosket da repoziñ en dienn. Salut d'an holl ha deuet mat e Tito Breizh. Goût a reoc'h, 'm eus ket gortozet bezañ e Breizh evit dizoleiñ an amann gant holen, rak e Bro-Portugal ivez e vez debret gant holen. Me ar pezh 'm eus ket dizoloet morse eo penaos e vez graet an amañ ha penaos e vije graet gwechall-gozh gant ur ribot. Hag setu perak amañ emaon e Argol, e mirdi ar micherioù kozh evit dizoleiñ penaos e vije graet. Deomp da wel. Lez-vidiennet. Ya. Ha perak eo pouezus? Perak eo pouezus diennañ al lez? Al lez diennet, ivez en un tu, hag al lez hag an dien ivez ba an tu all. An diennerez ni re an tri d'hor al lez. Hag da c'houde neuze an dien 'vije rekuperet bep daou tri devezh. Ma vije tomm an amzer ranke bet lakaet an dien da yenañ. Ba ar feunteun petra ma ba ar puñs kwa. Frigo va ket va ket d'ar mare-se. Non non. Alors, il y a tri devezh me 'm eus diennet alez. Ha goude, a-vihan, a mesket an dien 'barzh ar ribot. Mont a ra n'eo ket kalet, met ober an dra-se e-pad un eurvezh, gant an dra-se e vo brec'h. Ha penaos, penaos e vez gouezet ma'z eo prest? D'abord 'vez chantilly, diennet chantilly. Ha gouze, ben, taimp bien man. Ha gouze zo laezh-ribot. Ya, ha chom er foñs se eo? Ya, ha laezh-ribot va kemer gant ar val-dour, va evet gant ar val-dour, ou krampouezh, ou youker. Ha krase, enfin, un dra pounner, non? Penaos Teo, quoi. Ya, Teo, ya. A val-dour va trempet 'barzh 'barzh al laezh-ribot. Hag ouzh evet tribet. Du coup, gav un arc'h mat. Bremañ e ranko labourat e amann, lakaat alan 'barzh, lakaat war an asied. Bon, ne zeuont ket a-benn da zont tostoc'h, a-benn ar fin an dud a zo ba, gwelet o deus an amann o tont hag tout an dud a zo o klask tañva tout neuze. Et amañ aze zo al lez-ribot ar pezh a chom er foñs. N'eo ket foll. Un tamm kreñv memestra. Bon eo oan deuet evit gwelet penaos 'vije graet amann, met a-benn ar fin ba desket 'm eus ur bern micherioù disheñvel. Bez' eus kalz a dud a-youl vat amañ a lak ar micherioù kozh da vezañ bev en-dro hag an dra-se zo un dra dispar memestra. Met ma peus c'hoant c'hwi ivez gwelet penaos e vije graet gwechall, deuit e mirdi e Argol. Allez, me zo vont. Kenañ enta!